man ini a feka. So, tide na Saamaka daka. Tide den Saamaka go teken a vredetraktaat nanga den koloniale heerser. Disi na 260 yari kaba. Èn fu di den du dati, mi no ben wani fu si fa a ben kan pasa, want brudu nanga ala sani ben pasa, verdriet. Ma fu di den bigisma fu unu nyan pina gi unu fu kan si a dei fu tide, dan toch mi ati prisiri, mi si ala lobiwan na wi mindri. Ma fa yu feni en tak' un kisi wan frei dei? Punt 1, srefi den pikin fu mi no ben sabi taki den Saamaka ben teken na a dei disi, 19 september 1762. Dus fu di un kisi a dei fu tide, mi breiti dan heri grontapu, internationaal, nationaal, kon sabi now taki tide ben de a dei. Ma a mus de eenmalig, of un wani ibri yari frei dei? Efu wi teki fu un dei, den Aukaners o teki, den Matawai o teki, den Kwinti o teki. Dus dati mi libi gi a regering. San o de, san de, san o kon ete. San mi wani ini disi moi, moi, moi switi Sranan. A sani di mi wani, dati na lobi. Bika wi alamala, un voorouders, dede gwe, trowe brudu dya ini tapu a doti fu Sranan. Èn dati un kisi na dei fu tide, bika den feti, dan un musu breiti. Un musu teki wisrefi nanga lobi. Èn mi e taigi ala den tra groepen, den bevolkingsgroepen san de ini Sranan, meki wi no tyari prati kon moro. Voornamelijk den kloru brada fu unu. Bika wi alamala kon nanga wan boto na Sranan. Den no ben sabi san na Dyuka, den no ben sabi san na Saamaka, den no ben sabi san na Fotonengre, den no ben sabi san na Koroninengre, den no ben sabi san na Paranengre, den no ben sabi san na Kotikanengre nanga Aluku. Mi wani meki wi alamala, den gi un wan extra dei fu wi alamala firi en tapu a dei dati. Ma namku, meki den gi den trawan wan wan dei tu, meki heri grontapu kon sabi taki densrefi ben teken tu. Èn te ala kaba, dan wi e firi en tapu wan dei. Fotonengre ofu a no fotonengre. Saamaka daka. Èn san mi e aksi, meki den politieke partij ini na kondre disi, meki den no prati wi moro. Bika den na bigi problem ini na kondre. A politiek na a moro bigi bigi sani san e broko wi ini a kondre disi, èn san e tyari trawan go moro hei. Voornamelijk famiri, mati nanga kompe. Efu mi no de na yu sei, mi no o feni fu nyan. Èn dati wi no wani. Meki wi alamala geniet fu wi switi Sranan. Un feni oli, wi alamala breiti. Wi alamala musu nyan fu en. Meki a no de wan groep sma nomo kon nyan na oli moni. Meki wi alamala, ini ala famiri, wanwan sma go nyan a bun san grontapu nanga Masra Gado gi wi dya.